Jaipongan viral TikTok, angkat tangan KAT, goyang Minang sampai pagi. Di rantau urang denai batahan, mencari harok nan jadi tujuan. Tapi hati kok indak bisa lupa, kaudanan pernah mengisi jiwa. Suratan takdir Allah manuli, cinta kita ndak sampai ke akhir. Walau jauh jo jalan basilang, namo udah tetap denai sayang. Namo udah selalu di hatiku. DJ Remix Minang viral selesai.
nah.